Eta in W11. Ej itok jān juon ḷaddik in Arṇo, Mājro, Mile, Aur. Etan jowi aō ej Rilwōt. Iar itok ñan Amerika in ak Arkansas in 2000. Iar itok ke ij jañin kar baba. Kaṃṃoolol program in kōn juon program eo me eṃṃan jemaroñ in bar kōḷapḷọk jeḷā ko ad kōn kijjien aini baaṃle ko ad. Jān jinoin aō kar deḷọñe program in, eḷap aō kar katak kilen jerbal ippān ajri ro nejid. Aini tok er im kilen bwe jen epaake er eḷapḷọk. Elōñ wāween ko me ikar jab meḷeḷe kake. Āinwōt ta kar ḷōmṇak eo aō kar, āinwōt juon eo me ij ba ña ij juon baba im men ko me ña ij ba men ko. Ikar jab jeḷā ke in maroñ in wanlaḷtak im ḷapḷọk ippān baaṃle, ajri eo kōrā. Im ijeḷā elōñ baba rej ba er rej bọọj in baaṃle eo. Remaroñ babu wōt im ejjeḷọk men rej kōṃṃan. Baaṃle eo wōt ren kōṃṃan aolep. Ak juon wāween eo me iḷak lale ejjab jibok. Elōñ kain oktak ko. Bōtaab āinwōt kar juon baba eo iar mour ippān, juon baba eo me ej ri jerbal ñan Anij kein. Āinwōt eḷap aō kar bar katak ippān kilen baba eo eḷap an kar katakin eō. Men kaṇe me ij katak, ikar katak jān program ṇe, ikar bar dik im rūttoḷọk lale an katakin eō kake. Kōn kaṇ kar baj katak ko, aolep men kein rej aikuj bwe ren ḷapḷọk. Baaṃle eo im jikin jerbal eo. Ak jet eḷap aer kaurōk jerbal eo. Ilo aō baj pād im mour im lo bar jet bar baba. Im ñe baj ña, ebwe aō kar bar kaurōk jerbal eo jān baaṃle eo. Jet iien imaroñ jerbal rọọl, kiki awa ibar mour. Bar jerbal ejeja aō iien. Im ijeḷā iḷak itok ñan program in, āinwōt ijeḷā bwe ijeḷā peḷane. Iien ko me kwōj rọọl tok jān jikin jerbal, kwōmaroñ bōk ñan ba ko im ḷeik ko im jikin kukure ko me an ajri ro. Bōkḷọk er im kọkkure er. Ej juon men eo me elukkuun kepaakḷọk eok ñan baaṃle eo aṃ. Kōṃṃan men in aṃ lukkuun close ippān baaṃle eo aṃ. Bōlen ñan aolep baba ro ilo likin, ij ḷōmṇak ejiṃwe im jejjet bwe jen attend e program kein im katak. Jet iien jemaroñ ḷōmṇak ke jejeḷā im epidodo im eto ad bōke, ak elōñ bar wāween ko ilo epepen kein adeañ. Eḷap elukkuun ḷap kab lōñ baaṃle ko rej rot. Ij ḷōmṇak bar wāween in elukkuun bar deepen e baaṃle, relationship eo aṃ ippān baaṃle ko ad. Ij ḷōmṇak program in elukkuun ḷap an jipañ. Jej aikuj bwe jen jipañ. kajjitōk wōt ak ri babu. Kōṃṃan tok kiiō. Kōṃṃan tok liṃo. Ak jete eṇ ajri kōrā eṇ ear jānij kar kōṃṃan kijen ilo juon Rālik eo, ak juon boñ kajjirere er, ñe renañinmej. Ejjab jet iien ṃaṃa ro remaroñ jab kiki. Ak jej kiki ṃaṃa ro. Ilo ad naaj jerbal ippāer im jipañ er, ej juon men eo me enaaj defend e baaṃle eo. Eban rup bwe ejerbal naan ṇe me jerbal ippān doon. Eṃṃan kajjitōk ṇe ebwe an pen, ak kajjioñ uwaake. Ilo baj ad, unin ad jet iien ñe jej jab kōṇaan etal im loḷọk jikin taktō, eḷap ad pere. Eḷap ad ḷōmṇak, eutiej ḷōmṇak ko ad jān ta ko me jej aikuj kōṃṃane ñan ājmour ko ad. Ak eṃōj ad jeḷā im meḷeḷe ke ṃōñā kein kijedeke ejjab lukkuun, elukkuun, imaroñ in ba, elukkuun ebwe aer kọkkure kōj. Eṃōj, innām bar aorōk bwe jen bar loḷọk taktō. Kōnke taktō ro remaroñ letok ṃōñā ko me ekkar ñan ānbwin. Kain meḷeḷe rot in ke, me eṃ ke. Ñe jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn eṃṃaan kaṇ kōrā, eḷap aer kajoor ñan kōrā. Ñan kaalikkare, inaaj ṃokta bōktok jān Baibōḷ. Ke Anij ear kōṃanṃan eṃṃaan, im ekar lo bwe ejjab eṃṃan kuṇaan make eo. Ekar kōṃanṃan kōrā eo. Im ear bōk kōrā eo jān katōn. Katōn ej epaakḷọk menono. Ear jab bōk jān bōran bwe enaaj utiej. Ekar jab bōk jān neen bwe kwōnaaj kōjekdọọn aolep naan ko ej ba. Ak ekar bōk jān menono ṇe aṃ bwe en ḷak kwaḷọk juon naan im tak menono ṇe aṃ. Ejjab meḷeḷein ñe jej roñjake juon kōrā ro, meḷeḷein ke kwō mijak. Ak kōrā ke elukkuun aorōk ñan juon eṃṃaan. Kōrā elukkuun aorōk ñan juon baaṃle. Ṇe me rej ba liṃaro pikpikir kōḷoe. Ebwe an aorōk kōrā kaṇ. Āinwōt eṃ ke ejjab meḷeḷe naan in ej address e ta bwe jen ba jemijak kōrā. Jen ḷak lale ñe jera. Kwōmaroñ juon wōt addi ñan kōrā ro joñan aer ṃōjṇọ. Ak juon ṃōṃaan eo me ej roñjake ta eo kōrā eo ej ba ñan e, ej ṃōṃaan in kautiej. Juon eo ejjab roñjake, utiej bōro. Ñan aolep eṃṃaan ro jukjuk in pād in ak ñan kōj ri-Ṃajeḷ ro me raar itok jān bok im ṇa. Ñe ej ba bwe jej aikuj bwe jen kaḷapḷọk ad iien, jet iien unin an etal im lōñ rōḷọk, eḷap ad iien ippān ṃōttad. Jet iien jej kobaḷọk ippān kain eo me ejjeḷọk an baaṃle. Ippān doon ilo kōl ko me an jiñkar. Ak elōñ ad baaṃle. Jej aikuj ñan aolep eṃṃaan ro, jej aikuj bwe jen focus wōt ñan baaṃle. Pād ippān ajri ro katakin er rainin, elukkuun lōñ ajri rej bōk men ko rekajoor ilo jukjuk in pād in. Elōñ rej jemjād aer kōrọọl er ak jineer im jemāer rej pād ijin. Elōñ rej ṃōṇōṇō armej, ekwe itok jān an parent ro jab focus ñan baaṃle ko im katak in. Jeḷā ke juon ajri eo im ej pād ilo katak, ekwe ekar ṇe me rej pād lowaan ṃōn jar. Reiṃaanḷọk e ak āinwōt future ej bar ñan baaṃle. Aikuj ko an baaṃle, aolepen ṃakūtkūt ko an baaṃle. Tōmak ñe inaaj bōk jerbal in im unin aō kōttōpare, kōn ke en bwe an baaṃle eo aikuj. Eḷak bwe iien itok ñan jekewōj, ba ke en jekewōj, en pojak. Jen jab bar leṃaanḷọk bwe bar Jetōb bar kain ak jemewōj, jemewōj. Ak point eo eḷap eo, jeṃḷọk, jibadek jikin jar. Jeṃḷọk jān ije.